الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعنا به بكل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah. Dan terus menerus kata alhamdulillah itu harus mendarah daging di setiap orang yang ingin bertetal sebagai hamba Allah yang bersyukur atas per detiknya nikmat Allah yang kita pakai. Mendarah dagingnya itu awal mula mendarah daging daripada makna syukur. Muntung itu kada bosan mengucapkan alhamdulillah. Amunnya ucap alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ya, akhirnya kita mendarah daging ya. Apabila sudah mendarah daging makna syukur kepada Allah, ya awaknya itu kena kada mau lagi inya terbawa ke maksiat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena makna syukur itu mendarah daging di jiwa raganya. Amunnya sudah mendarah daging makna syukur kada mau lagi inya sudah terima kasih terus lawan yang memberi nikmatnya. Kada mau inya durhaka lawan orang yang memberi nikmat. Mudah-mudahan kita dijadikan hamba Allah Ta'ala yang selalu bersyukur insyaallah. La in syakartum la azidannakum. Wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh aku jadikan manusia itu sebaik-baik olahan. Mana yang lebih bagus daripada manusia nih? Ya, Allah Ta'ala jadikan alhamdulillah. Allah menjadikan kita Sayyidina Muhammad berhidung, kita alhamdulillah berhidung. Sayyidina Muhammad bermata, alhamdulillah kita bermata. Berkat khalqah, berkat keindahan daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu kita di sisi orang itu terlihat indah berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma radadnahu asfala safilin. Tapi sebagian manusia itu dikembalikan ke tempat yang safilin, rendah, hina. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kecuali orang-orang yang beramal saleh, bisi rejeki gasan beramal saleh. Nak ajar Habib Ibrahim, jangan sekadar kertas yang bertulisan angka, tapi jadikan amal saleh supaya jangan masuk dalam golongan tsumma radadnahu asfala safilin. Bisi kekuatan gasan amal saleh, bisi rumah gasan amal saleh, bisi baju gasan amal saleh, bisi pikiran gasan amal saleh, bisi barang-barang itu na rumah kah apa kah itu berataan bisi HP-nya kagasan amal beramal saleh, bisi waktu gasan amal saleh, bisi anak gasan beramal saleh, bisi kesempatan gasan beramal saleh. Yang terakhir bisi umur, mulai detik ini sampai meninggal dunia harus digunakan untuk beramal yang bagus-bagus. Beramal yang soleh itu ada dua. Ada yang secara zahir mudah-mudahan diterima oleh Allah, dan ada amal soleh yang secara batin mudah-mudahan dipandang oleh Allah.
Ini ada juga orang beramal soleh di dalam hatinya tapi kada dipandang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Garang kada berilmu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhum mardudatun la tuqbalu. Setiap amal yang kada didasari ilmu kada diterima oleh Allah, mardud. Ya Allah, mudah-mudahan amal soleh kita berataan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala telah menggambarkan para malaikat dan nabinya. Ini orang-orang yang beramal soleh nih. Makanya amunnya orang itulah seluruh jiwa raganya, seluruh aktivitasnya, seluruh apa yang diberikan oleh Allah, tenaga kah, harta kah, tenaga gasan berkhidmat, harta gasan bersedekah, anak gasan melanjutkan perjuangannya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apapun itu digunakan gasan amal soleh, kebaikan aja terus. Siapa orang-orangnya? Nina Allah telah menggambarkan para malaikat. Makanya manusia itu amunnya kawa amal soleh itu asbah bil malaikah. Mereka itu seakan-akan kayak malaikat berjalan. Amunnya kada amal soleh bang, gambar warai biar bungas orangnya, biar sugih orangnya, biar sugih bungas lo pangkat. Tapi kada amal soleh, balhum adal, kal an'am balhum adal. Nang kayak kambing, nang kayak sapi, nang kayak wariknya. Nya kada bisa amal soleh. Amal solehnya kada biar sugih, biar bungas, biar berpangkat. Tapi kada amal soleh. Nah ini kita lah mulai ini penghasil daripada majelis ilmu ini nah. Bulik kena kayak apakah caranya supaya bertambah amal soleh itu nah. Tapi yang paling ditekankanlah amal soleh yang banyak kada diketahui manusia. Amun dilihat orang itu banyak bangun malam kah sembahyang tasbih setiap hari, menyakada kawa setiap hari, seminggu sekali, menyakada kawa seminggu sekali, 2 minggu sekali, menyakada kawa juga sebulan sekali, menyakada kawa juga setahun sekali, menyakada kawa juga bang seumur hidup sekali. Ada juga artisnya kena siapa yang pernah sembahyang tasbih yang mengamalkan sunnah Sayyidina Muhammad. Oh ulun pernah kada berdusta kada. Kenapa? Karena pernah sekali. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah Allah subhanahu wa ta'ala telah menggambarkan para malaikat dan nabinya ini bubuhan yang amal-amal saleh nih sebagai hamba-hambanya yang beriman dan apa itu dalam kitabnya dengan amal-amal saleh. Apa tidak? Itu kalau lah Allah subhanahu wa ta'ala telah menggambarkan para malaikat dan nabinya sebagai hamba-hambanya yang beriman dalam kitabnya dengan amal-amal soleh. Jangan pengarang soleh aja misalnya, tapi gawian toleh. Jangan mengarani anak toleh lah, kada bagus. Toleh aja kenapa toleh? Toleh itu orang Jawa kalau lah. Jangan pakai toleh. Itu kebalikannya soleh. Toleh soleh itu bagus, toleh itu kada bagus. Toleh aja kada bapak. Jangan pakai ya. Nah, jangan pakai ya. La ilaha illallah. Yaitu mereka selalu mengerjakannya dan segera melakukannya disertai rasa takut dan cemas. Maka firman Allah subhanahu wa ta'ala mengenai para malaikat, bal ibadum mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khasyatihi musyfiqun. Bubuhan para malaikat Allah. Ayo mulai wahini nah.
Tegawi juga pemaksiat, aja tegawi maksiat, imbah tegawi maksiat berkat cahaya ilmu, berkat hadir majelis ilmu, ya nyaman muntung kena astagfirullahaladzim. Nah astagfirullahaladzim itu nah mengurangi dosa nyatanya dulu. Ya, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atau ini hadir majelis ilmu seharian ini nih, kalau dia ingat lawan Allah seharian ini nah dunia aja, seharian ini nah tegawi maksiat mulai ujung rambut sampai ujung batis. Nah, lalu hadir majelis ilmu habis dosa. Ya Allah, mudah-mudahan dosa kita habis berataan insyaallah. Pada keluar daripada tempat ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah zahir dan batin. Ini yang dikabulkan Allah Taala, ini sadar ya kita bulikan nih imbah nih. Ya Allah, mudah-mudahan dosa kita habis berataan zahir dan batin. Nah, kabul ini 40 orang lebih nih orangnya di sini. Itu untungnya majelis ilmu. Para malaikat dan nabinya, ayo umpati para malaikat yang kada pernah maksiat kepada Allah dan para nabinya. Agawi juga peng kita ni kada kaya malaikat, kita ni kada kaya para nabi, ada juga agawi maksiatnya tapi cepat beristighfar kepada Allah, cepat minta ampunnya tu nah. Ini salah satunya lah, salah satu orang yang sangat luar biasa ibadahnya kepada Allah. Bahkan dikisahkan itu sidin amunnya umrah sehari. Ini siapa yang pernah umrah di sini? Yang pernah umroh, pian telah amunnya umroh sekali, kira-kira berbulik pulang lah hari itu juga. Ini salah satunya yang kita haul ini, yaitu mintuhannya Habib Umar, Habib Abdullah, Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Ada orang yang dipotonya itu yang undangan tuh. Sidin ini amunnya umroh sehari 11 kali. Orangnya tuh penyakit. 11 kali umroh sehari, tadinya 5 hari bang sehari. Kita sekali gitu uyuh benar kalau lah. Munya kau tuh isuk pulang kita aja mana aja karena kau memiliki lagi ini sehari semalaman 11 kali. Tuntung bu umrah dicukur sedikit bulik pulang sing ketannya ini. Kena tuntung bu bulik pulang tuntung padahal tuh Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad semangatnya luar biasa dalam menuntut ilmu, beramal solehnya luar biasa, tapi dari jalur ilmu. Sidin itu ini bubuhan kekanakan nih atau bubuhan abah yang bisi anak di pondok. Sidin ini sekolah ketika itu di Ribat Tarim selama 4 tahun. Sebulan sekali itu ada aja surat dikirimi, tapi surat nah ini surat malah surat kena diandak sidin di bawah tilam sampai 4 tahun kada dibuka-buka. 4 tahun imbah hendak bulik hanya dibuka sidin. Oh si Fulan meninggal, oh Habib Fulan meninggal, oh keluarga meninggal, oh ini kada dijelungi HP. Bahkan akan hendak sukses dari menuntut ilmu, maka online terus pulang misalnya nih, bah makinnya ya terganggu. Sebuting nih gasan yang bebuhan lelakiannya bisa anak lelakiannya di pondok pesantren, sebuting bebinian masuk di dalam jiwa bebuhannya itu sudah menutup keberkahan ilmu. Sebuting bebinian apalagi banyak separuh bebinian kan, apalagi sudah yang bebiniannya kayak itu juga sebuting lakian yang dipikirakannya lagi nya menuntut mengambil warisan Sayyidina Muhammad, berkurang keberkahannya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita bisi Allah yang Maha Pengampun. Ya minta ampun nih lawan Allah Subhanahu wa taala. Mun hendak sedih ngantuk tuh lah, ngantuk saking apa nih? Saking sidin kuatnya murojaah nih lah. Berduduk biasanya ada kalau pagar tinggi, kalau lah nyentuh gugur tuh bisa ada bebinculan lagi, bisa retak kepala tinggi di lantai berapa. Sidin namanya lagi ngantuk, belum sempat murojaah, duduk di situ murojaahnya.
Pas ngantuk-ngantuknya tuh duduk di pagar yang tinggi itu supaya kada ngantuk, supaya ampih ngantuk. Saking hendak murajaah sebelumnya hadir di majelis gurunya. Ayo, katakan ini kada, pakai ngantuk-ngantuknya tuh bawa ke kelas mengaruh di hadapan perguruan tuh. Nyata dah. Itu. Ini Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Alhamdulillah ulun dapat ratib Fatihah dari anak Sidin Habib Tahir bin Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Karena Sidin bisi minantunya ini kawan sekelas ulun. Sayyid Abdul Aziz Qudaimi dari kota Taiz. Ulun hubungi bahasanya ada kalau ini bekawalan. Sayyid ni anak mahuli anak mahuli Habib Muhammad. Pandai dipang tu nang mintuha. Ini orangnya ahli khidmah. Abdul Aziz Al-Qudaimi ini ahli khidmah. Jadi ulun ada nih yang baca wiridnya bekawan parak. Alhamdulillah dapat ratib Fatihah kena di akhir sebelum kita bertahlil kena. Mudah-mudahan dapat berkah daripada Habib Muhammad bin Allah Al-Haddad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harus disadarakan bahwasanya apapun yang diberikan oleh Allah, kayak apa caranya supaya kahwa ikut handil dalam beramal saleh. Kayak apa aja, bisi mobil, amal soleh, banyakin amal solehnya di mobil, ya. La ilaha illallah. Bisi rumah, dosen amal soleh, berataan lah dosen amal soleh. Allah la ilaha illallah Muhammad. Orangnya sangat tawadhu. Amal soleh yang kadang melahirkan akhlak itu lain amal soleh. Tanda amal soleh itu diterima oleh Allah pastinya melahirkan akhlak. Itu para anbiya itu kayak apa, para malaikat kayak apa, amal-amal solehnya itu membawa kepada tawadhu. Malaikat sujud lawan Adam biar amal solehnya sujud aja berapa ribu tahun, ruku aja berapa ribu tahun, tapi nya bisa amal solehnya yang melahirkan akhlak. Hakunnya sujud lawan Nabi Allah Adam disuruh Allah maasi bahasanya lawan Allah. Para nabi-nabi bang itu juga bersifat tawadhu juga. Ibadahnya nang kayak apa bubuhan para nabi-nabinya Allah, tapi ingatkan tawadhunya luar biasa. Ini Habib Muhammad nih tawadhunya luar biasa juga. Jadi dikisahkan sedina itu pernah minum nana. Kadanya gana nang ini pang biasanya ada kalau cangkir nang halus, cangkir gesen kopi, ada kalau yang halus. Itu biasanya kenapa jadi cangkir itu halus? Karena kopinya itu biasanya yang spesial, yang kadanya kalat bang pahit tapi mantap. Jadi sedikit aja, kalau banyak bisa nyanyok kepala. Makanya sedikit aja halus saja. Ya, saking tawadhunya Habib Muhammad Al-Haddad nih lah. Jadi sini pakai apa nih? Pakai yang halus tuh nah. Ya. Lalu ada melihat bebinian memberi muar. Nah, apa disambatinya Habib Muhammad Al-Haddad? Ini orang Baduy gaya-gaya kayak orang sugih juga aja. Nah, itu kan minum-minuman orang sugih toh. Orang sugih kan kopinya harat sedikit aja minum, kalau mau banyak nih toh. Ya banyak minumnya, banyak nyanyok tadi. Ada bebinian bekandir. Kedengaran bini Sidin. Apa Habib Muhammad orang Baduy itu bahasanya wong desa. Tahu wong desa. Orang kampungan bener. Ini orang kampungan bener mau minum kayak orang sugih juga aja. Ngarannya muntung bebinian. Tapi latilah rahmat Allah. Inya hendak Allah Ta'ala memberi inya hidayah jalurnya menyambati, tapi jangan menyambati lah ungkap nangka itu juga nyambati orang juga aja nyaman dapat nangka itu juga aja. Kalau pangkinan yang nak menyambati ulun supaya dapat nangka Habib Muhammad Haddad, kalau pindah ada sanggup nangka Sidin, akhirnya disampaikan lawan bini Sidin, kedengaran bini Sidin, kira-kira majlis bini Sidin kira-kira itulah babuhan majlisan abahnya itu lihat ada babinian menyambati pian tuh orang kampung gaya-gaya minum nang kayak orang sugih juga tertawa Sidin. Alhamdulillah di situ tertawa.
Takajud nang bini kenapa biar tertawa? Bagus ingin menyambati aku Sidin, dan aku berniat setiap kali aku minum kopi, aku akan memberiakan inya Fatihah sekali khusus keseninya. Meninggal nang binian tadi kira binian tuha kira-kira toh. Meninggal berdahulu pada Habib Muhammad Al-Haddad. Jadi amunnya Sidin minum kopi nang kayak itu keingatan Sidin kisahkan Sidin nolong aku dia disambati orang semalam dia Sidin. Disambati aku nih orang kampung tapi sok orang kota tertawa Sidin himung malah disambati himung. Orang-orang kayak itu amunnya dihina himung. Lahal Fatihah ya Sidin. Orangnya meninggal ya Sidin. Akhirnya setiap kali Sidin minum kopi, Sidin memberi Fatihah khusus gasan bebini yang menyambati Sidin tadi. Dan saking tawaduknya kalau bang sangit disambati, nya sangit disambati itu berarti nya merasa pangkat, merasa bisi kemuliaan yang kada pantas gasan inya disambati, kada mau. Disambati orang bungul, sangit berarti masih merasa pintar. Nah itu. Ya Allah, mudah-mudahan ketawaduan inilah. Ini saking tawaduknya lagi Sidin nih. Dikisahkan mudah-mudahan rahmat Allah Ta'ala turunlah dengan berkat para aulia Allah nih. Sidin ada ketika itu Sidin turun ke Masjid Jami'. Masjid Jami' itu sembahyang Jumat. Kalinya ada orang yang pada ketujuh lawan Babuhan Sadah Al-Ba'alawi. Ketika itu kan yang termasuk yang tersohor ya beliau Habib Muhammad ini. Beliau ini melahirkan adalah murid-murid Sidin Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Murid Sidin, murabbi Habib Zain bin Semit masih hidup di Madinah. Murid Sidin. Ya, banyak lagi murid-murid yang luar biasa. Habib Abdullah. Ya, Habib Abdullah bin Muhammad bin Syihab, Habib Syihabuddin, murid Sidin juga. Syekh Hariri, tahu lah Syekh Hariri lah. Syekh Hariri itu yang fotonya hijau dah, ada berjantung dia. Yang dapat maqam Salman minna ahlal bait, temimpi lawan baginda Muhammad. Wahai Muhammad Hariri, amun ikam hendak dapat tetal Salman minna ahlal bait, jangan terima zakat. Jangan terima zakat. Sekalipun berhak, orangnya miskin, orangnya patut untuk diberi zakat. Ika mau hendak dapat maqam Salman minna ahlul bait, ika mau hendak jadi ahlul baitku, jangan terima zakat. Jangan terima zakat. Akhirnya Sidin kada terima zakat. Amun ada duit tuh lah, ini dikisahkan Habib Salim, peguruan ulun, anaknya Habib Umar. Jadi amun ada orang telah mengantongi duit Sidin, ya Salim ta'al ya sini ini nanti panas di sini ada bara api kepanasan diambil soalnya duit megiakan di sini. Ini lancak temimpi Nabi ya qadahlar Nabi, siapa gurunya yang kita haul ini, apalagi gurunya kayak apa baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ada mungkin siapa aja yang bertetal nangka itu orang hebat, orang ahli tawadhu, orang ahli khusyuk dalam sembahyang, orang ahli khidmah, orang ahli ibadah, orang ahli beramal saleh, orang ahli sedekah, itu berataan berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harus mengingatkan kita lawan Sayyidina Muhammad agar kada taatasi daripada kada taatasakan kepada Sayyidina Muhammad. Kada ada yang lebih afdal kecuali Sayyidina Muhammad di dalam hal perihal amal saleh. Jadi Sidin tadi keluar pada Masjid Jami', kalinya ada yang menyambati, ini Habib ini. Alhamdulillah, jazakallah khair. Bulik ke rumah, sekali imbah sampai di muka rumah, astaghfirullahalazim. Kenapa aku ridhonya hanya Raja Sidin di rumahnya hanya ridhonya. Artinya ketika aku disambati Ibu Jepang, alhamdulillah, terima kasih banyak. Itu masih dalam sifat sabar, ada ridhonya pas di muka rumah hanya ridho aku Sidin. Padahal Sidin sudah mengucapkan alhamdulillah, sudah terima kasih pulang. Tapi Sidin aku merasakan masih ada sedikit kada ridhonya tuh pas sampai di muka rumah, astagfirullah, beristighfar padahal bagus. Kita Pak,
Ampuni aja sudah, siapa aja yang menyambati, siapa yang apa, ridho aja sudah. Dasar bujur juga, sambeti orang macam-macam, dasar bujur juga, dasar ahli maksiat. Cocok orang menyambati seorang, 1000 orang menyambati seorang, biar aja. Kenapa garang? Karena apa nih ahli maksiat, pantas untuk seluruh hamba Allah menyambati orang ahli maksiat nang kaya unda. Nah itu dalam hati Jepang lah, pada usah diucapkan. Diucapkan kita jadi takabur pulang. Di dalam hati aja pantas saja, Pak aja disambati orang pantas saja, udah sambati, udah ini ahli maksiat juga. Itu dalam hati aja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bajar artinya maha suci Allah. Yang suci itu hanya Allah. Kita nih Pang, mudah-mudahan disucikan Allah. Tapi yang suci, bujur-bujur suci itu hanya Allah. Siapa yang merasa suci, tak ambil ampun Allah. Merasa suci daripada bini, merasa suci daripada laki, merasa suci daripada anak, merasa suci bahkan daripada hewan, merasa suci daripada hewan. Kita masuk neraka, inya Bang, jadi tanah. Afdal mana? Merasa suci, pokoknya jangan sampai merasa suci daripada yang lain. Kenapa? Karena yang maha suci hanya Allah. Fala tuzakku anfusakum, jangan pernah merasa kita itu bersih diri kita. Fala tuzakku anfusakum. Tapi amun orang yang mensuciakan kita, alhamdulillah, amin akan mah. Jadi kami jadi kada kelihatan berbuat maksiat mah, kami apa waliullah, amin. Itu disambut orang waliullah, amin. 40 hikong nang itu kalau bina kabul. Ya Allah, mudahan yang hadir jadi waliullah barataan insyaallah. Waliullah barataan insyaallah, kekasihnya Allah barataan, kekasihnya Sayyidina Muhammad barataan. Dan yang mendengarkan juga di media sosial, mudah-mudahan yang mendengarkan, yang hadir berataan jadi kekasihnya Allah, jadi kekasihnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya malaikat-malaikat itu adalah hamba-hamba yang dimuliakan. Kemuliaan para malaikat karena inya taat kepada Allah. Kita pun kayak itu juga amun hendak mulia di sisi Allah, patuhi Allah. Kemuliaan itu ada di duit. Kemuliaan itu ada di duit ketika duit digunakan untuk di jalan Allah, hanya mulia. Kemuliaan itu ada di mana lagi nih? Kekuatan. Tapi kekuatan itu bisa menjadi mulia ketika kekuatan itu dijadikan untuk sarana untuk kita beramal soleh. Ya tetap. Ya Allah, mudah-mudahan kau mengamalkan kita lah. Paling tidak setiap hari itu ada beramal soleh kita lah. Beramal soleh. Mereka tidak mendahuluinya dengan perkataan dan mereka mengerjakan perintah-perintahnya. Itu kemuliaannya bukan para malaikat. Ya Allah, mudahan kita sebagaimana Allah memuliakan malaikat, mudah-mudahan kita dimuliakan oleh Allah di dunia wal akhirah. Banyak ada berdoa di sini. Apalagi kita di rumah kan mungkin juga berdoa nang ini. Banyak aja berdoa. Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala sesuatu yang di hadapan mereka, yaitu para malaikatlah, dan yang di belakang mereka, dan mereka tidak ada memberi syafaat melainkan kepada orang yang diridhai Allah. Malaikat itu kawa memberi syafaat kepada orang yang diridhai oleh Allah. Ridhonya Allah kepada seorang hamba ketika seorang hamba bisa mengumpati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berakhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo sebarakan akhlak baginda Muhammad di kampung, sebarakan supaya dapat ridhonya Allah. Amun yang sudah dapat ridhonya Allah, napa jadi dalam Al-Qur'an itu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. Orang yang malaikat-malaikat, para malaikat itu Nabi saya memberikan syafaat. Ya, contohnya nang kayak bubuhan hamalatul arsy yang menyandang arsy tuh. Yusabbihu, mereka itu bertasbih kepada Allah. Yu'minun, beriman. Yastaghfiruna lilladzina amanu. Mereka itu memintakan ampun ke orang-orang yang beriman. Orang yang beriman ini yang diridhoi oleh Allah, tapi iman yang membawa kepada amal saleh. Nah, pajar bubuhannya di doa bubuhan malaikatnya yang kada bisi dosa nih. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Wahai Tuhan kami, pian itu sudah luas benar. Atas setiap sesuatu itu dengan rahmat. Nah, kita kau bergerak nah rahmat Allah nah. Kita kau berpandai nah rahmat Allah nah. Pian kau berduduk rahmat Allah. Pian ada bisi ruh masih itu rahmatnya Allah. Pian masih nih mata pian masih berfungsi rahmatnya Allah. Nih detak jantung masih berdetak tuh rahmatnya Allah. Pian kau bergerak itu rahmatnya Allah. Ayo siapa yang keluar daripada rahmatnya Allah? Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmah. Setiap apa pian kau mencium bau harum rahmatnya Allah. Pian kau minum rahmatnya Allah. Dan kau makan rahmatnya Allah. Makanya kada ada yang pantas orang hendak masuk ke dalam surga kecuali melalui rahmatnya Allah. Siapa yang paling tinggi rahmatnya? Rahmat yang paling tertinggi siapa? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummah kita inilah terkeliling na rahmat Allah Ta'ala na di dalam jiwa raga kita nih apa nih urat masih berfungsi rahmat Allah. Nih urat ini supaya kau merasai makanan rahmat Allah. Apalagi telinga kau mendengar rahmat Allah. Parut kada bungkas rahmat Allah. Kawa bekamih rahmat Allah. Kawa buang air besar kenapa rahmat Allah? Rahmatnya Allah. Alhamdulillah. Wa ilma, rahmatan wa ilma, kada rahmat aja tapi Allah mengetahui detail. Nah, pajar kebuat malaikat, faghfir lil ladzina tabu. Ya Allah, ampuni mereka yang ketujuh bertaubat ya Allah. Ayo kita baca istighfar 3 kali. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa natubu ilaih. Amun ini dikabul dapat kita doanya bubuhan malaikat yang menyandang arsy. Lilladzina tabu wa tabu'u sabila, dan mengumpati jalan engkau yaitu Sayyidina Muhammad. Ini kita nih mengumpati jalannya Sayyidina Muhammad, masuk dalam kategori doanya ini yang penyandang arsy. Duduk setumak di sini dan dapat doa bubuhannya ya Allah, ampuni bubuhannya yang duduk itu ya Allah. Untungnya ampuni ya Allah. Kenapa? Karena kita mengumpati jalannya Allah. Siapa jalannya Allah? Sayyidina Muhammad. Yang penting jualah doa. Waqihim adzabal jahim. Ya Allah, jauhkan mereka daripada azab api neraka. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada azab api neraka insyaallah lah di dunia, fil kubur wa yaumal qiyamah. Nah, itu pun malaikat nih yang diridhai oleh Allah, dan mereka itu selalu berhati-hati karena takut kepadanya. Allah Ta'ala a'lam bisawab. Mudah-mudahan kita berataan menjadi hamba Allah Ta'ala yang sempurna iman kita, insyaallah terus menerus bertambah iman kita kepada Allah, kuat iman kita kepada Allah, diberikan iman yang istiqomah, yang mana melahirkan kepada akhlak, yang melahirkan amal saleh, yang mana amal saleh melahirkan akhlakul karimah, yang mana akhlakul karimah memarakakan kita lawan ridhonya Allah. Amunnya sudah kita diridhai oleh Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Amun hendak masuk dalam
golongan ubudiyah, fadkhuli fi ibadi, masuk dalam hamba Allah di situ. Amunnya kita dapat ridhonya Allah. Ridhonya Allah mau umpati jalan Sayyidina Muhammad. Yang pian lakukan detik ini bujur mau umpati sabil atau mau umpati jalan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Jangan ragu sudah. Bujuran untuk menyiapkan istiqomah husnul khatimah tak kena insyaallah. Maka husnul khatimah ini yang kita cari. Bapak juga hidup lawas sugih selawasan. Ampun inya aja berataan sekalinya suul khatimah. Di sana apa? Yang kayak ini umpatinya sudah nak kayak ini lah. Kena ada majlis bubuhan Habib Ibrahim, ada bubuhan Habib Naufal, ada bubuhan guru-guru yang lain. Umpati nih amal soleh kita nih kurang amal soleh. Paling ke amalnya kada kawa juga amal sembahyang kada kawa 1000 rakaat, bersedekah kada kawa juga banyak, amal-amal yang lain kada kawa juga banyak. Duduk satu umat barang di majlis ilmu dapat tuh berataan fadilah nih tuh berataan. Kenapa gerang di sini orang mengagungkan Sayyidina Muhammad, di sini orang mengingatkan lawan Allah Subhanahu wa taala, di sini orang kita melajari halal haram, di sini melajarkan kayak apa supaya kita parak lawan Allah, di sini diajarkan supaya kita kayak apa syukur lawan Allah. Nah itu di sini tempat di mana kita mendapatkan doanya bubuhan para malaikat Allah. Nah kita dengarkanlah ini suara langsung daripada Habib Thohir bin Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Mirip lawan abahnya, mirip Habib Thohir ini mirip banget. Nancak aja dapat lawan sih dia. Orangnya majeduk itu orangnya. Bapak dia jenazah dengarkan kayak orang majeduk. Katapi jelas. Ada hubungan antara Sungai Baru lawan bubuhan maut insyaallah. Hubungan itu kuat insyaallah. Sekalipun kita di sini, mereka di sana, tapi seakan-akan kita nih parak lawan bubuhannya. Parak kadanya parak secara masafat kada, tapi parak ittisal kita ada lawan bubuhan ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dengarkan kini kita baca Fatihah berataan baik-baik. والباقي على سيدنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم عليه وعلى اله سبحان هذا يغفر من الانبياء والمرسلين وهذا المسلمين اجمعين اصحاب الحوليه حبيب محمد عبد الله الدار ان الله يرحمه ان الله بالجنب الصالحين ويعين بيض احبابه ويربطنا به ورد الله ينحل في الدنيا والمجد والاخره ويحبنا ما في هديهم ويرد بنا ما في لسانهم ويشفع فينا ويجعلنا من حواصل ما هو عنا راض بسر الفاتحه الى حضرات النبي سيدنا محمد واله ومن والاه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله